What the dog doing?没有放多。1 hour later. 我买就可以买了。哦。
应该不是门口。这个老长的底有点刷呢。要不然烧头烧。哎，撕破了，撕破了。吓死了，这个。没有啊，就。找不出来。你的发型好了解。你在看啥？exactement la même chose. Je crois. Si. What the dog doing? Ça c'est qui ça? Qui a... Ça, c'est à moi. Ça c'est toi? Ça c'est à moi. J'ai pris genre Naitra. Ça va. Ça va? Pourquoi vous avez tous pris des hamburgers là? J'aurais dû prendre un hamburger. On dirait un Big Mac en vrai. Oh, il y a le sac. Vous voulez goûter les frites encore nature? Oui. C'est un peu tiède. Oups, pardon. Je te laisse 3 frites la nature. Merci. Et là, on mange notre repas du soir, midi, après. Goûter. Je vais voir. Regardez, celui-là aussi. C'est mignon. Oui, ça c'est moins que. Ça c'est plus bien. Ouais. T'as encore un autre, non? Ouais, il y en a encore deux. Eh, si c'est pas bon, hein, je vais pleurer, hein, les amis. Hein. Regardez, encore. Ça c'est aux patates. Et l'autre, je sais pas c'est quoi. Je vais goûter ça. Oh, on sent grave le truc. Chocolat? Ok. Ah ouais. On sent hein, l'ail et le Il y en a truc. trop. On sent beaucoup. On sent, ouais. Mais après quand tu le manges en fait ça va. C'est juste l'odeur. Non, l'odeur, moi je peux pas. On sent beaucoup la truffe. Ah non, il y en a trop là. Ouais. Goûte. C'est quoi genre jaune d'œuf? Mochi? Ça va. Ça va. Si, il est bon. Un bon dessert. Ouais. Ah, c'est bon.